tinhlwili temjolo sula tinyembeti inhlitiyo yami. Labangani banetingane, wena awunamngani. Singani sakho ngimna nembeza wakho. Noma sibangana sibanga ngobe wena uyangilalela. Noma balalele tamnawe. Ngisho sebalalele tamnawe tindzaba uba nami. Balala bakhohle sibaselalele esikhaleni. Ekugcineni bona bese balala. Kube akusiyo ukuthi iqiniso bayalathi. Ngabe siyabeluleka ngemaqiniso enhlitiyo. Kuthi lithando lifana nemaginethi alihlangani. Alikhonzani noma libona phambili kulabanye. Akhale unyalibona linyakada lihamba liya kulabanye. Alimunye lomunye lite libe manti nte kulomunye. Emehla kugcwala tinyembeti inhlitiyo ibalise ithi kungani angaboni ukuthi uyangilimata. Kube buhlungu nasebalayiteli imicabango bacabanga ukuthi batowuthola umsila walabanye. Bakhohle ukuthi imbila yaswela umsila ngekulayiteli. Bacale bacabange ukuthi ecansini batovuka nelikhaya. Ingaba ibambe bashiye bahambe bayofuna lamashe emadlelo labelusi. Basale bahluma ngenhlitiyo lebuhlungu. Bamonele uva lakhe sahle wasutha nenganuko tenyama. Kube kuyashiwo ngabe ngithi nonke bayekeleni isikhathi sisekhona mane khona lapho inhlitiyo iyabalisa emagameni elithathu ithi yona ayikazi yadlakudla kwamakhelwane. Injalo emakhwapha iyawageza hlobe ngiko kude emakhwapheni ngani vele inhlitiyo ayiphakele lobo ukubamba ukugcina emcabangweni wakho. Soda ngiyiza nambona yimbongo lehluleka kuthula sibude poet.